Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruacdan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ ci kuäär Jɔŋley ni Deny Jɔk ca go̱r kɛnɛ Jacob Akec ram ɛn guur jɛ tekɛ rual mi tɔt mi cikɛ rual rɛy kumɛ kä rɛy wec kä Jɔŋley ɛ jɛn dan banɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn ɛ ŋot kän kɔn rɛy ruac ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n ba bi subscribe, ko bi lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kä bikɛ kula liŋi kiɛ bikɛ mal a jeki kɛ pɛth. Go̱r kɔn dee lɛr tin no̱o̱ŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn cup guäthnikiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱r kɔn kɛ jɛ banɛ cu rɛy ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci kuäär Jɔŋley in di̱t, kuäär Jɔŋley, cɛ gaak kɛnɛ kuäär in guur jɛ ni Jacob Akec, Jacob Akec ramdan in guurä kiɛ kuäär rɛwdɛ rɛy wec kä Jɔŋley ca lat ɣöö kɛn cikɛ tekɛ rual mi tɔt. Kä mɛndan in rɔl kɛ ca lat ɣöö ɛ duŋ mɔni, ca lat ɣöö tëëkɛ ram mi ci mɔn cikɛ kɔak, kä ramdan in ca cɛ kɛ kiɛ ca lat ɣöö ci mɔn tɔ cikɛ kɔak. Ɛ Jacob Akec ɛ la ramdan in la kuäär rɛwdɛ min guur Deny. Ca lat ɣöö kɛ cäŋ 14 kä pay 10, cäŋ 14 kä pay 10, ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci kuäär ni Deny Jɔk ca go̱r buɔ̱n rialikä mi ben naath diaal tin ca kuk mɔn kiɛ tin ca mɔnkiɛn kɔak warɛganikiɛn dhil go̱r. Cɛ lat ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba ŋa̱c ɣöö kɔk kɛn kä ŋa kiɛ ŋa mi ci kɛn kok kɛ kɛn mɔn tɔ̱tɔ̱ ba kɛ yi̱k guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee guic kɛ kɛ go̱r jɛn ɣöö ba ŋa̱c ɣöö ɛ ŋa mi ci mi jiääk ci jɛ lat. Ca buɔ̱n ɛmɔ ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö ba ram min kɔk mɔn ba jɛ ŋa̱c i̱ ŋa ramdan in thop mɔn kiɛ ramdan in mac mɔn kä na ba jɛ ŋa̱c i̱ ŋa. Nɔmɔ ruac kɛl mi ca lat rɛy wec in wi̱ni kä Jɔŋley State. Ca lat ɛn ɣöö ci kuäärɛ rɛwdɛ ni Jacob Akec warɛga gɔ̱a̱r kuäär ni Deny rɛy wec kä Jɔŋley. Ɛn warɛga mɔ cɛ rɛydɛ gɔ̱r kiɛ tëëkɛ ruac mi cɛ lat thi̱n cɛ lat ɣöö ca buɔ̱n ɛmɔ ca dee mat gua̱a̱th kɛl, kɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ ka̱n la lär, lar ɛ Jacob Akec ɛ jɛn i̱ dee ɛ kɔn la lär kɛ ɣöö dee buɔ̱n mi ci kɛn mɔ dee jɛ ku la̱th gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö ba mɛndan lɛ rɔɔdɛ ba jɛ ŋa̱c. Ci Jacob kuäär ni Deny Jɔk, cɛ jɛ guany ɛn ɣöö ci kuäär ni Deny cɛ naath, cɛ kɛ päl mɔnkiɛn. Thilɛ warɛgani ti cɛ guɔ̱ɔ̱r kä tin kä ŋuɔ̱t tin kɔn ca gɔ̱r ɛn yan kɛ wec, kä ɣöö cɛ thöm ni kɛ kiɛ cɛ ka̱m ni nɛy tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ ka̱m mɔnkiɛn kiɛ cɛ kɛ luɔc mɔnkiɛn. Ce̱tkɛ gua̱a̱th ëëdan ci wä ram ëëdan ci kɔn lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mɔn dee kɛ thöp wa ca jɛ woc kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ci wä lat i̱ thuɔ̱k ca jɛ go̱r kɛn ɣöö ba ji̱ jakä ja̱ ram bi ten wanɔ kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö thuɔ̱k ba jɛ la lät. Duundɛ ɣöö ci kuäär ni Deny ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ go̱r ɛn ɣöö ba nɛy diaal ɛn kɔn ca mac kiɛ tin ca mɔnkiɛn ca kɛ ka̱n, ba kɛ thöp lɔrä ci kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛn kuäär ni Jacob gɔnyɛ gɔnyɛ Deny kɛ jɛ, ɛ jɛn i̱ ci Deny cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ päl kä kɛn nɛy ti kɔn la cabinet kiɛ nɛy ti kɔn rɛy kumɛ kɛ jɛ kɛɛl kɛn kɛ la lär kɛ ɣöö bɛ mɔn bɛ kɛ thöp lɔrä, ka̱n gɔ̱a̱r piny. Nɔmɔ ca jɛ lat kiɛ cɛ jɛ gɔany kiɛ cɛ Deny cɛ jɛ gɔany inɔnɔ. Ca lat ɣöö ci Deny wut mi cɔal i̱ Samuel Ateny Pec kɛ cäŋ kä 27 kä pay 5 ni wal ruɔ̱n 2023 ni kɛ pay 5 cɛ wä, kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ mat kä kɔk mɔni, kä cuɛ wut mi cɔal i̱ Mister Mamer mi ca woc ni walɛ kuäär in nhiam kɛ ɣöö cɛ mɔn cɛ kɛ thöp lɔrä kiɛ cɛ kɛ ka̱m ji̱kiɛn kiɛ cɛ kɛ luɔ̱c ji̱kiɛn, kä mɔn ɛ tɔ̱ ka̱n kɛ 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 buɔ̱m ɛ kumɛ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba mun raan ba jɛ mac kä jɛ kɛ buɔ̱m kɛ jɛn ɛmɔ cua jɛ woc kä cua gua̱a̱dɛ cua jɛ ka̱m radädiɛn. Ɛn wut cɔal i̱ Mamerɛ ɛ ram kɛl mi ci kɔn a kuäär, ɛn jɛn wuɔc kɛn jɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn täämɛ, kɛ jɛn pay 5 cɛ wä ca gua̱a̱th ca wut cɔal i̱ Samuel Ateny ëëdan ëë ca la̱th gua̱a̱th ɛmɔ ca jɛ woc ɛ Deny kä cɛ Mamer cɛ jɛ la̱th thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn wut cɔal i̱ Samuel Ateny guic kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn kɔak mɔn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ ɛnɔnɔ. Ala kɔk mɔni ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Jɔŋley in wi̱ni, kä ɣöö no̱o̱ŋ ɛ rual ni kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ tekɛ rual ti ŋuan ti ci tuɔɔk, kä kɔakɛ muɔ̱n ɛ nɛy tin kɔn tekɛ lua̱ŋ. Duundɛ ɣöö ci kuäär ni Deny cɛ go̱r ɣöö kɛn rik diaal ti ba kɛ woc kä ɣöö ba naath ba kɛ pa̱a̱r. Ca duŋ raan ca ɛ bi kɔak, ɛ kɛn ɛ lar kɔak kɛ jɛ, kä ca mun raan ca ɛ bi woc kä jɛ nɔmɔ, ci Deny lat ɣöö ci lat kumɛ. Ci kumɛ cɛ dee corrupt kiɛ cɛ ciaŋ mi jiäk cɛ jɛ dee nyuɔ̱th nɛy ti kɔn ti la nɛɛkɛ, ti la citizen nikɛ. Ce̱tkɛ mëë ca lo̱k ɛ Deny, cɛ lat ɣöö ɛ la muɔ̱n kɔakɛ kɛ kua la ka̱m nɛy tin kɔn ti riäŋni kɛn rɛy wec, kä nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ŋuɔ̱t kɛn ɛ jɛ lat nɔnɔ. Rɛy ŋuɔ̱n ca lat ɣöö ba ti diaal ba kɛ pa̱a̱r, ba ram ɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, kä ba gua̱n dui̱rɛ ba jɛ ka̱m dueerɛ. Cɛ lat ɣöö mɛn ca lat ɛ Jacob Akec ɛ duer. A jɛn rual dan in ci tuɔɔk kamdiɛn kɛnɛ Jacob Akec, Jacob Akec jɛn kuäärɛ rɛwdɛ, kä Dina jɛn kuäärɛ nhiam ramdan la governor rɛy wec Bor kä Jonglei State. Ɛn mi lɛn mi rɔɔdɛ kɛ jɛ, ci Jacob Akec tëëkɛ mi cɛ lat, cɛ lat ɣöö jɛn i̱, ɛn mal i̱ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2008 i̱ ca jɛ yar ɛ kuäär ni Dina. Ko ca wee dee kɛ lät kɛɛl. Ci Dina cɛ lat ɣöö thilɛ mal mi cä yar kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɣän go̱o̱n ɣöö tɔ bi wec bɛ cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ ɣöö ca ram mi ci ko̱r rap ca jɛ go̱o̱r rɛy kumɛ kä. Ti Dina tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ min gua̱a̱n jɛn bɛ la lät rɛy wec kä Jɔŋley Bor kɛ ɣöö ca ram mi ci ko̱r rap kiɛ ram mi mɔ kɔŋ ŋuani kɛ buɔ̱m kiɛ kɛm ŋuani kɛ buɔ̱m kiɛ bi ko̱r bi jɛ tuɔɔk kam dho̱ri rɛy wec kä Jɔŋley ca jɛ go̱o̱r. A jɛn duɔ̱ɔ̱pä dan in ci rual tɔr mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pä dan in ca lat kɛ jɛ kä social media ɛ nath tin kɔn tin diɛɛr kɛ tin kɔn lat kɛ rut in rɛy wec kä Jɔŋley. Nɛmɛ ɛ jɛn dan in liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw, ni Dina Jɔk Cagor kɛn ram dan cual kɛ Jacob Akec ɛ rual dan ci tuɔɔk jɛ rual ko Dina jɛn ni muɔ̱n ɛ kä ca kɛp kɛ buɔ̱m kä ji̱kiɛn ɛ kä ka̱m kɛ kɛ lɔr. Ɛ wut ɛmɛ jɛn ni ɛ ŋuɔ̱t ɛ kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ko ba muɔ̱n ba kä ka̱n kɛ nɛy tɔ̱ ce̱tkɛ ɣöö la mun ɛ kɛn bɛ jɛ thop i̱ ca jɛ lar ɛ ŋuɔ̱t. Kɛn ŋuɔ̱t ɛ lar ɣöö ba naath ba kä mac kɛn ɛ lar, Jacob Akec, cɛ duer mi tɔt cɛ jɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Dina jɛn nɛy diaal ɛ kä pa̱a̱rkɛ ɛn raan a ka̱m kɛ min dan in go̱o̱rɛ kɛ ŋuɔ̱t ɛ ci ma ɣöö ba jɛ ka̱n kä jɛ kɛ buɔ̱m. Mi lo̱kɛ lo̱ŋ ɛ kumɛ, kumɛ jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r a ca kɛn kɛ buɔ̱m ka mi la cuɔ̱ŋ a la̱th kɛn jɛ lät kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ rual dan di yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn kɛ ɣöö ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kɛ Jɔŋley, ci kuäär Jɔŋley ɛn di̱t ni jɛn ni Dina Jɔk Cagor, cɛ lat ɣöö ba ti diaal ba kä pa̱a̱r rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ go̱r kɛ jɛ. Kä ɛ wut ɛ cual kɛ Jacob Akec ɛ jɛn i̱, mɛn ca lat ɛ Dina i̱ jɛn i̱ ci thuɔ̱k i̱ ci mi gɔaa ɛ jɛn i̱ ca muɔ̱n ca dee ka̱m ni ti kɔn ti la ji̱kiɛn kiɛ ca dee thop ba. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ci rɔɔdɛ la̱t inɔ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mi go̱o̱ri ji̱n bi ji̱ nyuak ni kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱th dan dee kɔn pek thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye.